Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati.
Horas madihita salutna. Adorong sota buka perminggot di mana goton. Apa itu majolo acarata adong ralat di nomor 12. Nomor 12 dong ina sola gracia anon mangit ma ina kamis. Tar surat isi ina PH. Ima ralat dihita di bagasan sadarion. Atong tapada di marohata asa masuk kita di perminggota manogoton. Tapa sadar rohata martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Mari dihita sia buku D nomor 550 sia ayat sada saat rodi tolu.
Mar hite-hite goarne di bata ama, dohot goarne anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarne todi parbadia, natu mapalangit dohot tanaon. Amin. Songonon di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat, upasonang pehamu. Buat tamu ma auga kutu hamu, guruhon hamu ma sianau, aina labok, doau jalan aserep marroha, asa dapotan paradianan hasonang atau dimuna. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asima roham dihami halak nagaleon, idaho nagogodo musunami, setalu dohami dibain alani hagaleon nami, dibaini upangi dohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui, mar hite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Nihon hamu mapatik ni debata di minggu tasadarion, ima patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jarang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan nii, odo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa dang jadi iba marsoba, tu sobaon manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani. Jala dang jadi oloan begu, manang ulpuhon ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Ima sahatna, atong rap mangido gogo mahita siat Tuhan di bata, lau mangulau nahobar tu patik nai. Ali Tuhan di bata, sai pargugui mahami, maulah nahobar tupati mi. Amin. Masa
Potima dosa tanah godangi, tu adopani tuhata. Ale Tuhan debata amanami parguguna suatu dosan, para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulo manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahat dohami tubuh, jaladang adong haporsyaun di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manipil sianak kadalanmu, macai godang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan, ala nidenggan di basam dohot asini roham. Sayunang pa ingot-ingot akka dosa nami, dosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami. Sayingot mahami hobartu asini roham, dohot denggan di basam, ala ni goarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songono do pakaholongin di bata di portibion, pola do anakna nasasadei di lehon, asa unang mago ganup na persea di ibana, asa hangoluan na saliling ni leleng na di ibana, hasangapon ma di bata na di gijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di 5 Musa 10 walu ayat 15 satro di 20 tajah mamarsikat sorin di atas di ayat parpudi ayat 20 rapita majahasa. Panurirang sada songonawon patidangon di jahu badai batam sian tonga-tongami sian akka haha anggim ibana tama tangi honon muna. Ham sian Jehovah am di Horeb uju di ari parluhutani ni mudo dangbe tarpa bege-bege au suara ni Jehovah debatakku jala dangbe tarpa ida-ida au api na bolonon asa unang mate au. Dungi Roma hatani Jehovah tuau denggado hatanani dok nasidai. Au matutu patadikon sogot di nasida sada panurirang sian tonga-tonga ni haha anggi nasidai. Songoko jala au mangalehon akka hataku tu bagasan pamanganna gabe hatahonon na tu nasida saluhut na tanohoni tu bana. Jadi manang ise na soolo tumangion hataki
Aka sihata hononna di bagasan goarhu, ikonau mangalulu hoca tuibana. Alai tungsura adong sada panurirang napagijang rohana makatahon sada hata di bagasan goarhu soau mandokon hata hononna manang panurirang namakatai marhite sian goar ni aka de batasi leban ikon marutang hosa panurirang sisongoni. Ima sahatna martua doa akan atumangion hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Tidak ko maha porsiaw tai, so nahina tidak ko nidongata saha porsiaw di sandok portibion, rap mahita adok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak yang debata Jehovah nasa sadai, iman hati nubuhan isi Maria, na gabi-gabian siatodi parbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata natu maon na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal do ibaran di hau pinar silang natu atu banuatoru dung di tanom namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogona suatu dosan isima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manghumi halak na mangolu dohot namat tau porsea di parbadia jara dong sada huria nabadia huria hatau pani halak Kristen akka nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu do sogot daging halak naung mate dohot yang luan na sora suga. Amin.
Horas Rap Tabigemat Tikting Dihuriata HKP Romangun Minggu 28 Januari 2024. Paujako dohot paborhaton pendeta. Hobar tu surat keputusan Epurus HKBP taringot mutasi pandita fungsional HKBP Ima Sada Inang Pandita Herlina Irianti Siregar STH Pandita fungsional HKBP Romangun dipindahon gabe pandita fungsional di HKBP Resort Pasar Minggu. Paduahon Inang Pendeta Jojor Pardede MTH Pandita fungsional HKBP Resort Kebayoran Lama gabe pandita fungsional di HKBP Resort Rawamangun. Alani di hari Minggu sadarion 28 Januari 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB patu pautama acara paborhaton dohot paujakon pandita fungsional di HKBP Romangun ni luluhon ni amang preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta jala disude Parmingguan patu pauta do papungu pilihan marhite kantong ungu nanaing pasatota tu Inang Pendeta Herlina Irianti Bursregar. Ima disiala pakobasion nasida nasalingon di Huriata HKBP Romangun. Manang boy ditransfer tu Bank Mandiri nomor rekening sada 5500 sada 00 sia sada 5 walu. Manang Bank BCA nomor rekening sada 65 sada 70 47 sada atas nama Pendeta Herlina Bursregar. Sipul Parminggota di Parminggun pukul 10 di patu-padu acara Ramatama di Gedung Timoteus na didohotan ni Sude Parhaladu keluarga pandita na pinaborhat dohot na diojakon dewan-dewan ketua seksi ketua kategorial dohot perwakilan Sian Ganup Wik 2 Halak. Buna tahun Okumene Inklusif 2024 dohot doa bersama. Di hari Sabtu tanggal 3 Februari 2024 masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja Patu Pautama Bonataon dot launching tahun Okumene Inklusif 2024 jalarap martangiang tu pemilihan umum dot akad calon legislatif sian ruas Nihuriata HKBP Romangun. Sude parhalado partohonan dot keluarga parhalado non partohonan pandita pensiun dot keluarga, sintua pensiun dot keluarga, dewan dot seksi, pengurus komisi beasiswa, pengurus yayasan Sinantam, tokoh gereja, utusan kor, niundang mendohoti bunataon dot partang yangani. Surat Parmahanion, surat Parmahanion sian Epurus taringot tu pemilihan umum di hari 14 Februari 2024 tajahama di Harotas Dikting manang di web HKBP Rawamangun. Pandidion Nabadia di hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB patu paon Nihuriata do Pandidion Nabadia tua kadak danak ruas Nihuriata nanay mambuan dak danak lau manjalo Pandidion Nabadia asa Roma mendaftar Huhut Marguru di hari Jumat tanggal 2 Februari 2024 masuk pukul 10.30 WIB di gereja Jaladibuan Ma surat pengantar sian situawik dohot fotokopi akte lahir dak danak dot kartu keluarga Huria. Donor darah HKBP Romangun rap dohot Palang Merah Indonesia menang PMI naik patupa aksi donor darah ima di hari Minggu tanggal 10 Februari 2024 di pukul 10 WIB di ruang Timoteus Lukas syarat hatatuan Boima Tajaha di Harotas Dikting ruas Nihuriata nanay mandohoti donor darah asa mendaftar tu Dr. Tiur Banjarnahor dohot Dr. Erdiana ruas Nataba sada di minggu sadarion tajalo gabe ruas Nataba keluarga amang tumpal Siregar SH dohot inang duma France Borusi Jabat Eskom rap dohot opat halak yang akun nasida
Rosian HKI Hutabayu Raja Kabupaten Simalungun, alamat Aspol Cipinang, Jalan Cipinang Baru Raya, Blok E nomor 10 Sada Cipinang, Jakarta Timur, Wik Cipinang, Jala Jongjong Mahamu, Dinganan Muna. Paduahon, keluarga Mang Romo Ra Edward Sitorus PhD, Dot Inang Koni Deborah Florencia Buru Panjaitan ST, Rosian HKBP Medan Sudirman, Resort Medan, alamat APT Green Pramuka City NE nomor 12, Jalan Jenderal Ahmad Yani, Kafling 40 Rawasari, Jakarta Pusat, Wik Rawasari, Cempaka Putih, Jala Jongjong Mahamu, Digananmu. Mauliate, tuhatama nama masuman sunasida gaberuas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhata hudul mahamu. Ruas namoding. Nah di hari Minggu tanggal 21 Januari 2024, nunga jumolomoding salak ina, Florida Boru Silalahi, umur 76 tahun, tinading ni amata pahala sirait nahinan, alamat Perumahan Asabri Indah Blok J, Sada nomor 14 Jati Asih Bekasi, Wi Penggilingan. Tuudian di hari Selasa 27 Januari 2024 di TPU Pedurenan Bekasi. Tuhat tama nama ngalian gogo dot pengapulion di keluarga na tininggal hon nasida. Pilihan dot aka udut ni buah tajahama di harotas dikting naung pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dot ulaun aka si patopuata bain sangap di guarna songoni matik ting di huriata di minggu ta sadarion mauliate.
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madita saluna. Amanginang hurian itu hatta nahina holongan sajalo mahatan debata nagabi jami tadi minggu Sabtu agesima di hari sedarion sian sada korin walu ayat sada sahatu ayat 10 tolu ujaha madihi tasongonon alayang go taringok 7 hut naung pinilihon tabotobe naung adong do parbinoto wadihi tasaluhukna na paburnak kodo parbinotoan alai na pauliuli hoddo ia holong niroha na mangaripu naung adong pinotona dang diboto dopi pangalahon ni parbinotoan natama alayang godong na makaholongi di bata ido na tinadani debata ope taringo tu na mga tojuhut naong pinelehon taboto do dang tutu adong begu di portibion jala dang adong debata dukon ni nasasadei ayadong do tutu digowar debata digijang nang di tano ope alay laddo di pardebata jala laddo di partuhan alayang go dihita holasa do debata amai permulaan ni saluhut jala hita do tuibana jala sada do Tuhan ima Yesus Kristus perhitian ni saluhukna jala hita marhite-hite ibana. Aledang apala saluhukna napuna parbinotoani. Adong dope na mga tosa songon pelia situtu ala somal di perhatu tu begu gabe ramun rohana sida nahurang tugwi. Alaidang di pa jonok si panganon hita tu di bata. Dang nasurut hita anggo sotapangan jaladang umangat hita nang tapangan alay jaga mahamu sotung gabe partuktuhan yakan nagalay huasomuna ayedong ma namarnidaho napuna parbinotuan odeng huddul marsipanganon di parsobaw na dibegu dan niapowan ma disi rohana na hurang tugwi mangat tojuhut na pinelehoni na pinelehon kebi mago maon binahen ni parbinoto ammi dongan nagalay dope na hinokop ni hamamate ni Kristus alay molosongoni hamu mardu sa dopa akka dongan jala digugay hamu rohana sida na hurang tugwi na dopa Kristus dohamu mardu sadisi ibani atong anggo tergasip dongaki siala si panganon nasotu pabe panganokku juhud saliling nai asaw nang tergasip dongaki hubain imasaha na mamangidot inang noaing sahati tatu minggu Sabtu agesima dung ta pestahon Natal tahun baru Epipanias nuaing diarahom ma aporsiota makanguluhon hamamate partinonan ni Tuhan Yesus jalaido nuaing mamukasian maredehita parjulo di minggon sahatu na maruzungan nonikon hibul di pataru haporsiota nguluta pangatusiota pehahita makilala pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus alan ini halas sodo pardalan ni parminggota nasata hilala boy pataruhita memahami merasakan
kalender gerejawi na ditotuhon di Huriata HKBP. Saya sangat terbantu dengan alunan musik kita, alat musik kita, song leader kita. Apakah amang inang juga merasakannya? Beha hita makilalahon napajupang do hita doho di bata di Parminggot Tasedarion. Kalau amang inang juga merasakan terbantu dengan nyanyian-nyanyian kita, iringan musik kita, kor-kor kita, bolehlah kita bertepuk tangan untuk kita semua dan alam. Oleh hati godang, anak-anak kami sekalian, Anda juga ikut marhalado, melayani ibadah kita hari ini. Ajaklah teman-teman yang lain yang menjauh dari kegiatan-kegiatan gereja. Anda sungguh terberkati hari ini. Amang inang nasian kebayoran lama, selamat datang di Rawamangunon, mewakili Sudi Ruas Nihuria Dison. Mohon maaf, hari Minggu yang lalu kami tidak boleh datang ke Kebayoran Lama karena ada juga kegiatan yang lain. Tolong dorohan namin ang dihamuate. Selamat datang di Parjupangan tadi hari. Hurian Tuhan na hinaholongan, kota Korintus adalah sebuah kota yang menjadi sentra banyak hal. Sentra ekonomi, sentra budaya, sentra pengetahuan pada zaman Paulus. Dari kota ini banyak sekali bermunculan akanapistar, termasuk filsuf natar barita yang pemikiran-pemikirannya, yang ucapan-ucapannya dipedomani oleh banyak orang hingga pada saat ini. Pace torop akanapistar, akanabisu, akanamalo, natibo parbinotoanna. Alanina marsiajar karena temuan-temuan dan banyak hal yang dilakukan untuk mencapai pengetahuan yang sangat tinggi. Alani ido ala gudang disonakkan natibo parbinotoanna yang tinggi pemahamannya tentang banyak hal. Natibo aka ilmu-ilmu na pinarsiajaran na iportibion. Gabi dong ma akan napistaron nagabi partuktuhan tuaka na hurang pistar. Ada yang menjadi batu sandungan bagi mereka-mereka yang pengetahuannya tidak seperti mereka. Bahkan orang-orang pintar aka filsuf aka nabisuk sangat dipuja di kota ini. Alanido Paulus marhiti turpuk jametaon memberi suatu pemahaman baru bagaimana sikap kita apabila itu kita miliki. Behado hita kana pistar kana tebo parbinotoanna yang banyak sekali keahliannya bersikap supaya itu tidak menjadi batu sandungan bagi orang lain, tidak melecehkan orang lain, tidak merendahkan orang lain. Sebaliknya bagaimana itu mendorong, menopang, membantu orang yang namenek di parbinotoan. Unang malah gabe partu Tuhan. Orang-orang pintar, orang-orang bijak, orang-orang yang tinggi pengetahuannya jangan menjadi batu sandungan. Akai semana ginoar nabisuk napistar di huta Korintuson. Dalam 1 Korintus 1 disebutkan akai semai yang sangat dikagumi adalah akanapistar yang tinggi natibo parbinotoanna. Sangat dikagumi. Yang kedua adalah ahli-ahli Taurat. Bueno tabereng di sada Korintus sada ayat 20. Nah patuluhon ima di hata-hata idok parsinabul. Jadi parsinabul itu adalah tergolong orang-orang pintar. Memang di hati Indonesia diterjemahkan ahli-ahli debat. Iko malodo berdebat akka parsinabul. Iko malodo makata akka parsinabul. Mereka sungguh pintar berdebat. Berkamu maka parsinabul te yang sungguh hebat bicaranya. Jalai ko salut do hitatong kon hargata do akka parsinabulon. Karena memang sangat pintar berbicara, pintar berdebat. Ai mada Raja nami pituma lili nami pawalu dugia nami uli ni pinami
ngarobe hamu panguron nami mangguhi hajuk nami. Begitu. Alani taruh hok kamu masih ni horbo savara. Mesalubung mas salamari. Anggosona pistar parsinebul ni paranak itur lumagang mulugamon aku buhado nadong do iturin nadi. Adong do masta, adong do horbota. Tapi karena dia pintar berdebat, dia pintar berbicara, dia akan katakan, "Radi mai gampang raja nami." Anggo mas indok munai adong doi, horbo indok munai gampang mai. Mas indok munai salamari gampang mai. Alai raja nami telini horboi maju sonari dah. Alana ngehabis pasikolahon helamunaon. Anggo emedo gampang medong doi. Begitu mereka berdebat tanpa menyakiti, tanpa membohongi satu sama lain. Tapi mereka berdebat. Itu digolongkan kepada orang pintar, ahli-ahli debat. Si boto surat, dohot akan atibo parbinotoan. Itu sangat dipuja, sangat diagungkan di kota Korintus. Tapi lihatlah betapa mereka sering menjadi batu sandungan. Gabe partuk Tuhan tuaka nahurang parbinotoan. Oleh karena itu Paulus memberi nasihat. Yang punya pengetahuan tinggi natibu parbinotoan nama lo makatai yang ahli di bidang Taurat harus juga dibarengi dengan kasih. Dohot tolong ni roha. Anggoti bo parbinotoanna gudang na binotoanna jika tidak dibarengi dengan kasih sasitong na dia tidak mengetahui apa-apa. Ikon mia do dibana tolong ni roha sebab itu yang Tuhan lakukan. Maka dalam 1 Korintus itu Paulus sebutkan ai haoto odo taringot tu silangi diaka nalau mago. Tetapi itu adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan. Haoto do silangi dia karohan nalau mago ale habisuhon di batadoi paluahon akan aporsea. Maka amang inang anak-anak kami sekalian, Anda punya pengetahuan, tibo parbinotoanmu taringot tu banyak hal, isilah itu, lengkapilah itu dengan kasih. Guhimai marhite kolong ni roha. Asa unang gabe partuk Tuhan parbinotoata. Maka kalau kita punya kasih, kemampuan kita, pengetahuan kita, ilmu kita justru akan menolong orang lain, memperlengkapi orang lain, membantu orang lain untuk semakin mengenal Kristus. Ido akka napistar, ido akka nabisuk, ido akka namalo. Namalo, tibu parbinotoan na, tibu pengetahuan na, tetapi dilengkapi, disempurnakan oleh kasih Kristus. Sehingga itu menjadi berkat dan pertolongan bagi orang lain. Ima na parjulo mang do inang unang gabi partuhan alani parbinotoat. Napa dua, hon di kota Korintus ini banyak sekali penyembahan berhala. Banyak sekali patung-patung dan kuil-kuil tempat menyembah berhala-berhala, dewa-dewa. Salah satu dewa yang paling terkenal adalah dewa Afrodit. Afrodit ini adalah dewa tentang cinta dan maaf amang inang seksual. Ini sangat dipuja dan disembah oleh orang-orang Korintus, termasuk orang-orang yang datang ke Korintus, memohon berkat dari dewa ini dan dewa-dewa lainnya. Ada agenda tahunan yang mereka lakukan, yaitu memberi persembahan dengan menyembelih ternak dan dipersembahkan kepada dewa-dewa ini. Jadi persoalan maun ala dipelehon jagal tu dewaon, ada yang dimakan dan selebihnya ada yang dijual di pasar. Ini menjadi perdebatan. Boy dua langon jagal nang pinilihon tu gana-gananon
Orang Yahudi bilang tidak boleh, karena itu sudah najis. Orang Kristen non-Yahudi bilang boleh-boleh saja, karena di situ tidak ada begu, tidak ada hantu. Tangan dong begu isi. Maka mereka berdebat. Oleh karena itu, Paulus juga melihat di Huria Korintus ngadong partuk Tuhan ala nisi panganon. Orang Yahudi yang tidak memakannya, mereka menganggap mereka lebih suci karena tidak memakan daging yang sudah dipersembahkan kepada berhala-berhala. Orang non-Yahudi bilang itu enggak ada pengaruhnya. Di situ kan enggak ada bego, apa salahnya kita makan daging itu? Ini hanya sebuah tradisi, mempersembahkan jagal ke dewa-dewa, ke patung-patung, ke berhala-berhala, enggak ada bego di situ. Mereka saling berdebat tentang daging ini. Alhamdulillah Paulus ingin membimbing iman jemaat itu supaya mereka tidak berdebat di situ dan menghakimi antara yang satu dengan yang lain. Buidu gaya pertutua si panganon nang dihita. Kepada mereka Paulus sebutkan dang gebe jonok hita tu di bata ala si panganon. Dang gebe holak kita sedih bata ala si panganon. Alani ido nak kita pia manginang betapa kita banyak berdebat tentang makanan ini. Banyak sekali fenomena-fenomena bagi kita yang membuat makanan kita itu menjadi batu sandungan bagi orang lain. Kalau manga kita tuh restoran, dipoto dulu, diupload, sangkin asiknya foto-foto dan upload sampai lupa berdoa. Jadi doa digantikan dengan upload foto-foto makanan. Ala hitam jagani hahi pason, tapesan gudang tulu halat du hitam mangan aliro makanan 25 masam. Ujungnya holan digoi-goi nama. Saya ingin bertanya, apakah ini membantu bagi orang lain untuk memahami tentang kehidupannya? Behado hita marsi panganon tidak menjadi batu sandungan bagi orang lain. Nah, padua behado hita saling memahami tentang makanan ini. Udah kita nama sitihan, yang lakoon. Kepada gereja lain kita dicela dan kita juga mencela gereja lain, yang kamu nama margota dang bedia hamu. Kamu betong soyal kamu nama margota dang toho hamu. Kondisi do kota nai tabu mamalasak kan begitu. Kita sering berdebat tentang makanan ini. Jalak kadongan molo akalapo di bona pasugit. Dangadong be bisada, dangadong be bedua, ba uluk petaho. Biawak petaho. Sudi mak budak pe isi hati alangi kan begitu. Molo nggak masuk tuh sudi do masuk. Jalan molo isi puncak nih keinginan untuk martab bulon. Tapi dangadong pasti patah sandal solui pidiri si tongdo isabal kan begitu. Hidupan nama saya hutanami mago olo tali ni giring-giring. Ay tali ni giring-giringnya tong kulik-kuling ni horbo detik masa bidda manang pesta imay bay gejang satu gijang. Tugudui. Ipi olo mago tali giring-giringi aka parteng kan. Itakko me borngin nei rubus jo baru erlangi musea. Sangkin dikuasai oleh makanan. Paulus katakan makanan tidak menghantar kita lebih dekat kepada Tuhan. Makanan juga tidak menghantar kita lebih jauh dari Tuhan. Tetapi nang pedak pataruho kita jonok tu di bata doho paholako kita sedih bata si panganoni bagaimana kita tidak dikuasai oleh makanan. Alani ido saya berulang-ulang sebutkan lumubi tu akka amang inang nonglan sia. Mula hamu tu dokter amang inang idok dokteri unang alangoda, unang inumon, persubah konon, jangan sentuh ini, las maroham amang inang. Daripada dokter itu malem maha soloman rohanai. Lausahai namai. Bersyukurlah kalau dokter masih melarang, masih ada harapan kan begitu. Ya kita ikutilah. Unang alani holsap na dohot ormus na kan dah. Itu enggak benar itu dokter, ganti itu doktermu itu, katanya begitu kan. Adong dosnya lah orang mengalang jagal ganti, enggak benar itu dokter itu.
Orang pide itu dokter nasing, dokter nami ibu lang jegal, bui bagus torniban itu dokternya. Amanginang bagaimana kita menguasai diri kita tentang makanan ini supaya tidak makanan itu yang menguasai diri kita. Unang si pangaunina marhuwa sudihita, termasuk minuman, makanan dan minuman. Tidak menjadi batu sandungan bagi orang lain, tetapi juga bisa menguasai diri kita tentang makanan dan minuman itu. Do dijuhuni, jika kita punya makanan yang berkecukupan, bagaimana juga kita peduli terhadap orang lain. Tabayak ko jomo logudang dihita si pangano marlubilu biadong namale di labungta. Bukankah ini menjadi batu sandungan? Adong nasay mardi di hanijurna mamerek kita mamokku hidungi lubi musay si pangano sa tonga tinggal di sini. Bukankah ini menjadi batu sandung? Amanginang benar makanan minuman tidak membuat kita jauh atau dekat kepada Tuhan, tetapi sikap etis kita terhadap orang lain terkait dengan makanan dan minuman kita. Alanido tajamot toma beha kita marsi panganon, marsi numon, justru membantu orang lain memahami bahwa dia juga punya kehidupan yang Tuhan anugerahkan baginya. Aka si panganon yang bersumber dari tanaman dan hewan-hewan juga perlu kita perhatikan unang sudi punah uluk pe isiahati beguduk pe siati budak pe siati tereksploitasi demi pemenuhan keinginan manusia. Belakangan ada viral video bagaimana anjing-anjing dibantai dan dijadikan makanan. Memang noaing menjadi makanan favorit di piga-piga halat dan di beberapa daerah. Janganlah makanan kita menjadi batu sandungan. Janganlah cara makan, cara minum kita menjadi batu sandungan. Nah, patuluhon amang dot inang. Paulus katakan kita ini manusia merdeka. Merdeka duhita. Merdeka melakukan banyak hal. Merdeka mencapai pengetahuan yang sangat tinggi. Merdeka memakan makanan yang kita sukai. Merdeka melakukan banyak hal. Tetapi kita terikat dengan Kristus. Tarihok dohita tu Kristusi. Inilah yang Martin Luther sebutkan kemerdekaan yang terikat. Meloko kita manusia bebas, manusia merdeka bukan berarti kita mempunyai kebebasan yang tidak terbatas. Menjadi boleh sesuka-suka kita melakukan banyak hal, memakan semuanya, melakukan tindakan-tindakan yang bagi orang lain itu merugikan mereka. Alanido diazarhon hatan itu hatta diri sedarion, unang adong mago manangi sebinahen ni kebebasan ta. Unang adong narugi manangise karena kebebasan kita. Unang adong tergasip karena kebebasan kita. Jangan ada yang terkorbankan karena kebebasan kita. Maka pada bagian akhir Paulus katakan, anggo gabe tertutut dohalak alani hupangan juhut na dipelehot tubigu upaso namai. Lihatlah bagaimana Paulus menanamkan sebuah etika. Aku ini memang orang merdeka memakan apapun. Tapi kalau karena kemerdekaanku memakan apapun, orang lain tertutup upasomai. Songoy hita manginang, mulialak kamu si panganon, sesuatu si panganon, makanlah dengan iman, dengan ucapan syukur. Mulo talang na margota, taalang may dibaga sa kaporsiyaw doho roha mauliate. Mulo so taalang pi parsubak koma dalam iman dan ucapan syukur. Kalau kita memakan sesuatu makanan yang menurut orang itu aneh, makanlah dengan ucapan syukur dan dalam iman. Tapi juga kalau kita tidak memakannya, lakukan juga dalam ucapan syukur dan kalau itu ternyata membuat orang rugi, membuat orang tersandung, membuat orang
tertuk-tuk. Tuma ko do tapaso. Pinoma di juluna. Alanido moldong selerang berbeda termasuk di rumah. Termasuk narak sa panganon. Molo tertutup doang unang pinangan. Unang pinaksa. Ngalo binoto dang lomoro hay doang mangalang jengkol. Kasi pinaksa ko na lang do jengkol. Asa sehat. Alang ina kan sapi mutu ibana. Lihatlah Paulus, kalau itu menjadi batu sandungan aku akan hentikan. Aku tidak makan itu. Pihadu kita bui mamopom diri, menguasai diri. Kalau itu menjadi batu sandungan bagi orang lain. Kemudian pemahaman kita menjadi parbinotuatta taringot tu kolong ni debata semakin ditumbuhkan. Lihatlah pertumbuhan iman orang-orang Korintus, jemaat di Korintus yang bukan dari Yahudi itu. Hidup nasi dang adong bigwisi. Di gana-gana nih itu mereka sehingga mereka berani memakannya dan mau makannya. Memang dalam Yeremia 10 ayat 5 digambarkan bagaimana keberadaan sebuah berhala. Hidup si Yeremia anggo gana-gana ini terpatudus mai tupohung di parjelohan. Itu juga ingo bahasa Indonesia nyon, pohung di parjelohan. Seperti orang-orangan di kebun mentimun. Orang-orangan. Kata-kata nahalak-kalak. Kata-kata manakasna pohung. Pohung di parjelohan. Orang-orangan di kebun mentimun. Orang-orangan di kebun mentimun itu yang bui bergerak. Yang bui mangalaka, yang bui mangan, yang bui makatai. Mololamorok pe halak-kalak orang-orangan harus diangkat. Supaya dia bisa bergerak, dibayar mateli siapa capaca, dipagajang tu halak-kalakon. Moloroa porik, moloro budat, itarik mak, baru bergerak mak. Orang-orangan ini biar mak budati, biar mak poriki. Yeremia menggambarkan patung-patung itu seperti itu. Saya tidak tahu apakah Amang Inang pernah melihat patung bisa berjalan sendiri. Boy morot, boy makatai. Maka Yeremia katakan, yang ibotoi mabain na jahat. Juga dia tidak bisa melakukan yang baik, apalagi memberi berkat. Puasa porsi hita tu patung. Tu begu, tu gana-ganaan, itu nggak bisa melakukan apa-apa. Hidup beno editanakin nomor 125 tahe, holasa dari matata, nama no pasaluhut, na tarida di matata, nang nasutarida, anggo tu hatai, dang bui di bereng mata ni daging ta, holan parohana bonardo bui mamereng di mata nasutaride. Maka gambaran Yeremia ini bagaimana tidak berdayanya berhala-berhala itu yang hanya seperti orang-orangan di kebun mentimun, nahola songon pohung di parjelohan, yang tidak bisa bicara, tidak bisa bergerak, tidak bisa berjalan, tidak bisa melakukan yang jahat, dan juga tidak bisa melakukan yang baik. Mengapa kita percaya kepada itu? Percayalah hanya kepada Allah kita di dalam Yesus Kristus. Dialah yang memberi berkat. Dialah yang memberi keselamatan. Di minggu Septuagesima diaraho kita makilalahon Yesus Kristus nang rotu pertibion paluho kita memberi berkat dan memberi pengetahuan yang benar, yaitu holong ni roha kasih Allah yang dicurahkan bagi kita. Biarlah kehidupan kita juga dipenuhi dengan kasih. Unang partu Tuhan alani parbinotoan, unang partu Tuhan alani sipanganon, unang partu Tuhan alani kebebasan, tetapi justru menjadi berkat. Amang dot inang di bagasa pangatusion nasongonima di hari sederion, kita dengan penuh doa memberangkatkan inang pendeta Herlina dan keluarga. Naong marhubas di huriat tahun 3 tahun nasal pusatu hari sederion. Tentunya persekutuan, parbinotoan, parsaoran nama Cairosu sudah terjalin dengan pendeta kita.
Sangat luar biasa tadinya Idenia Kainata, selamat jalan pendetaku. Katanya ini adalah bentuk doa kita memberangkatkan beliau supaya dikuatkan, dimampukan Tuhan melayani tempat yang baru. Alania manginang tatang yakon nasida makubasi huria natina Tuhan itu hatta marhite uluata asalam margugu marbisuk dan semakin meningkatkan mutu pelayanan di tengah-tengah gereja Tuhan. Dan kita akan menyambut Inang Pendeta Jojor yang juga suaminya adalah pendeta, tentunya akan memberi warna tersendiri di gereja kita ke depan pelayanan kuria kita 7 nyari. Tajakum mana si di bagasa las niroha di bagasa tangya. Kita doakan pendeta-pendeta kita. Jangan terlalu banyak membanding-bandingkan pendeta kita. Setiap orang punya langgam, punya gaya, punya metode. Yang terbaik adalah kita doakan kalau mereka punya kelemahan. Kita topang, kita sokong terus. Dan jika punya potensi-potensi yang banyak, kita topang untuk semakin bertumbuh. Ya kapakubasian ni huriata. Marsanga matuhatai, taruli pasu-pasu mahita saluhuna. Amin. Martangnya kita. Muliati Tuhan. Lasitutu rohanami. Ala dipatau hodo hami akan akomo, akan aposom. Parhite pakokopan ni Tuhan Yesus Kristus. Diari sedarion las rohanami bigi hatam. Ala dipaloso hami marna punaho parbinotoan na tibu. Sian asi doho tolong ni roham. Alay ko pasikopon nami memarhite holong ni roha na sinuat tomo tu hami. Asa gabi pasu-pasu parbinoton nami tu halak. Dada partu Tuhan, dada pargasipan. Pakyon nami maparbinoton na dong di hami mangurupi, mamudai, mancamoton, majagahon naka nagale, asadoho nasida tarurupi, lao manadahohut marnapunaho parbinotoan matakas, lumobi marnapunaho kolong ni roham. Maulihat Tuhan alijamot toko doha porsion nami unang tertuk-tuk dongan nami ala ni si panganon si inumon. Maulihat ya Tuhan ya dipasikopo si panganon nami doho sinumon nami. Ajari mahami mangatosa manginumsa ibagasan haporsiaw dohot roha maulihat Tuho alay pasikopo na sanariko dihami. Di para diho si panganon doho sinumon nami doho parabiton nami. Alay jaga hok kami Tuhan, unang gabi partu Tuhan si panganon nami, si inumon nami. Dohon akan dorong dihami. Tuaka naso marna punahosa. Doho tuaka na marna punahosa petahe. Marhiti parange sikap. Doho cara-cara nami marsi panganon. Asi maroham Tuhan. Paluas mahaing ke pasu-pasu tudongan nami. Ya dong dihami si panganon na macay susuk. Urupi jalajare hami marpanarihon. Dopang aka nasodapota si panganon. Muliati ma Tuhan ay dilihok di hami kebebasan, kemerdekaan, lahu mangula gudang ulaon, mangatos si panganon, minum si inumon, mengimplementasihon diri nami itong atongan ng ulo nami. Aliajari hami, tarihok do hami, tuholong heroham. Nanggay partutuha kami diakan na hula hami. Ihot-ihot holong ni roho nang sinuat tom mo to hami. Imagabe suha-suha niya kaulaon si patupon nami. Asa mulo merde kapi hami ingoton nami do. Adong doho nagabe suha-suhat holong ni roha. Iya na patut si ulaon. Iya na so patut ulaon nami. Atong ramoti madiri nami. Asa unang gabi partu Tuhan. Tidak menjadi batu sandungan kepada siapapun. Pasu-pasu ma uriamon HKBP rawa mangun nama cai uli jala bulunon asa doho nasida kay pasu-pasu tu na humaliang nasida humaliang garejamon dohot humaliang akaruas ni huria media penasida marjabu maringanan pasu-pasu nang parhalado ni huria nama kubasi huria mo macai burju yaka ngulusi kanupar pasu-pasu inang pedita Harlina siregar dohot keluarga naong gok mamilihod diri na piga-piga taon di huriamon patupahon pakubasyon na maksimal pasu-pasu na sida parhubas di huriam nang tinatuhon ni uluan na asalam marbisuk margugol ang matoras na sida
patupahon ragam ni pakkubasio. Pasu-pasu nang inang padita jojor perdiri dohot keluarga. Na mangudui ti pakkubasion di tonga-tonga ni huriamon. Saya to dimi marap dohot nasida. Asa manangaha di patupa pakkubasion tiniroan ni padita resok nami. Majadi may tebi halomuan ni roh. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus tuloy matangyang nami. Amen.
Noeng saha mahita tu acara pabor hatot doho paujak padita fungsional lani mari di mahita nomor 460. Nami dohot dong sahuriaon sedario ma paparhatot tainang padita Herlina Irianti Siregar tupak kobeson nanai baru tahamalate homma tutuhat tasudi pak kobeson nasi dana selaon di HKBP Resort Rawamangunon kompartusi tabigima surat keputusan ketetapannya purus HKBP taringot tu parpindon nasida na cinahahon ya mata padita Wilson Saragi sekretaris distrik. Mauliat Emang Preses Nami, Surat Keputusan Ketetapan nomor 603 PDT SK 9 2023. Eporu Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Peraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan. Nama Pendeta Herlina Irianti Siregar, Sarjana Teologi. Tanggal lahir 18 Februari 1963. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun. Sekarang menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Pasar Minggu, Distrik 8 DKI Jakarta dengan ketentuan menerima balanco pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. Kenaikan balanco pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenaga Kerjaan. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Peraja Tarutung, Surya Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Surya Kristen Batak Protestan nomor 603 PDT SK 9 2023 tertanggal 15 September 2023 dahulu nama Pendeta Herlina Irianti Siregar, Sarjana Teologi, jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun, sekarang jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Pasar Minggu, Distrik 8 DKI Jakarta. Surya Kristen Batak Protestan Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan ditanda tangani. Marhiti-hiti gowarni di bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di parbadia. Kupabor hak mahamu inanami Pendeta Herlina Irianti Siregar, sian HKBP Resort Rawamangun. Tupak kowe semua nanai baru, KP Pendeta Fungsional HKBP Resort Pasar Minggu, Distrik Walu, DKI Jakarta. Saya di pasu-pasu Tuhan tamaka pak kowe semua nan nasalau di huriaon, jala di pargugu ihut di patau mahamu dengan apa kowe semua nanai baru. Amin.
Mari demai. Nami dohok doang asahurion sedari omau jakonoton inang padita jojor pardiding kebi padita fungsional di HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu Jakarta. Bartusi tabege surat keputusan ketetapan dia purus HKBP taringot tu parpidon nasida dohot ulaun ne padita fungsional. Garis miring PDT, garis miring SK, garis miring 9, garis miring 2023. Eporus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Peraja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Jojor Pardede MTH, tanggal lahir 10 Mei 1973. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Kebayoran Lama. Jabatan sekarang Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun Distrik 8 DKI Jakarta dengan ketentuan menerima balanco pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. Kenaikan balanco pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Peraja Tarutung, Surya Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Surya Kristen Batak Protestan nomor 610 garis miring PDT garis miring SK garis miring 9 garis miring 2023 tertanggal 15 September 2023. Dahulu nama Pendeta Jojor Pardede MTH, Jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Kebayoran Lama, sekarang Jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun Distrik 8 DKI Jakarta, Surya Kristen Batak Protestan Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan ditanda tangani. Ulaun ni Padita Fungsional akup ni tohonan hapat di tahun natar surat di agenda HKBP. Sada mengurupi Padita Resort Laho Manguluhon Huriaon. 2. Macalo Parsagi ni Ulaon Sian Uluan Huria. 3. Mengurupi Uluan Huria Laho Manguluhon Akadewan di Huria. 4. Mengurupi Padita Resort Manguluhon rapot-rapot di Huria. 5. Pasahaton laporan pangulaon tu Padita Resort dohot tu paraises. Mauliate. Ungadi bagi hamu surat keputusan ketetapannya purus HKBP
mangihut aturan peraturan HKBP dohot ulaun ni padita fungsional. Namanukun maun waing dihamu padita jojor pardede, nawala dohamu jakonoton gay padita fungsional di HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta on. Marhite-hite gowarni de bata ama dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni tod di parbadia pojak komahamu gabe padita fungsional di HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta. Saidongani jali pargui Tuhan di bata mahamu mangulahon saluhut ulauni asamar sangap gowarni tuhata marhite-hite pakobosemuna di hutai. Amin. Amamanami dohot inanami doang asahurion jakon hamuma inang padita jojor pardidi gabi parmahat di hurion masih tangyangan jalan masyuru pamahamu di bagasak kasadon ni toddi patulus son ulaun ni tuhatai. Martang yang mahita Ali Tuhan de batama nami rajani huriai oleh ate marohana mediho lan glosona posom inang padita Herlina Irianti Siregar makobasi hurion nasailaon pasu-pasu mapakobasion nasida bay sangap di guarmu jala pargui manasida di pakobasion nanay baru oleh ate manang rohana mediho alanong tongosona posom inang padita jojor pardidi lau marhubas di hurion sai urupi pargugui jala patau makan na posomi makubasi huriam asa marsangap po di saluhu panggul miton ni huriam di luaton las pasu-pasu manang huriam sarisoton totong marhasadaw la manidang di tonga-tonga ni luaton oleh ate madiho di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mau lihat dia mang preses nami, damang dainang nuang sah mahita di acara nama dokata, adong tarsurak di si cepek mak. Tanpa mengurangi rasa hormat, kami memohon kepada yang sudah dihunjuk untuk mat dokata, SPJ mak, SPJ singkat padat jelas. Naparjulo hata pamuai sian na dipaujak inang padita Guru pardede ala perkenalan do pioninang inang mak patad dahon amang dot keluarga na mangihud dung sidungi hata pertadingan siana di paborhat yang padita dot amang dot ala amang dot keluarga na patuluhon hata borhat mewakili tude ruas ni huriata upangido hami haradion niamang sintua Richard Panjaitan. Dot mewakili Sudi Parhalado, pangidohami haradion nyamang Sintua Jackson Pangaribuan. Dung sipuli, padok kata mamang padita resort, laus diduti pasahaton tanda kasih, syak kuriata, tu keluarga ni inang padita Guru Siregar. Obar tu aran nyamang preses aladong don non ramah tama, demi efisiensi waktu di ramah tamama pasahaton niamang presesta bimbingan pastoral. Songonima informasi siak kami pasat tamima tuinang padita Guru pardedi. Horas madihita saluhutna ala nangadong buah-buah naki ngamang dohot inang hola kami ma songon hata pamuhai di pangujak konon nami di son kami malangsung patad dahon keluarga ati amang inang nahu hormati kami amang preses HKBP Distrik 8 Jakarta amang padita Bernard Manik nahu hormati kami sekretaris distrik padita Wilson Saragi nahu hormati kami amang padita Resort HKBP Rawamangun amang padita Banner Siburian nahu hormati kami sudi
dongan nami padita fungsional na adong di tonga-tonga ni Huria HKBP Rawamangunon. Nahu hormati hami sude parhalado ni Huriata HKBP Rawamangun. Jala nahu haholongi hami sude akaruas ni Huriata di HKBP Rawamangunon. Mauliate ma di tuhata amang dohot inang, di lehon tuhata partikian di hita, di naung di paucak kami, imalaho manguduti pakubasyon nami, di tonga-tonga ni Huriata HKBP Rawamangunon. Jala parjoloma patadahok kami amang dohot inang, ia keluarga di son, ima amang padita sabam sirait, marhobas di Huriata HKBP Kelapa Gading. Jala toluma dakdanak dihami na parjolo ima Anastasia Septina Sirait, semester 8 sonari di ITB. Dapaduahon ima Yeremia Tris Nathanael Sirait, semester 2 di Universitas Diponegoro Semarang. Jala napatuluhon Adventia Anggita Kalasada SMA. Ima songon partadaan keluarga dihami amang dohot inang, alanido mauliate ma hupasatami sudi akaruas ni Huria, sian sikola minggu, remaja, naposo, ina, ama, lansia, doho sudi akaparhalado nang padita resort doho fungsional dison, nang majakon hami laho manguduti pakobasyon nami di tonga-tonga ni Huriata HKBP Rawamangunon. Tanya ko kamu mahami amang dohot inang, asa margogo hami, jala di parbusuki, Tuhani hami, laho mangulahon akka ulaon, na pinasahat ni debata tuhami. Songoni nang di inang padita, kakak namin di son, inang padita Herlina, Boru Siregar, selamat melanjutkan pelayanan inang kakakku, dan keluarga di sini, Amang Sibarani, beserta anak-anak, tuhatama nama masu-masu inang dohot keluarga, manguduti pakobasyon muna di Huriata HKBP Pasar Minggu. Songonido nang moliate di pasatami, amang dohot inang, ima di parhalado HKBP Kebayoran Lama, songoni nang ruas ni Huria HKBP Kebayoran Lama, naung paborhaton hami, manaruhok kami, mendampingi hami, sahat tu HKBP Rawamangunon, ima di ulaon pangojokonon nami di bagasan tikion. Di patuduhok kamudo amanginang holong ni rohamuna, sahat tu bagasan tikion, dang di pasobuhamu hami borat dison, alai didongani hamudo hami, rasi rasa di bagasan tikion, songoni nang diaka ede puji-pujian, na pinasahat muna, songoni nang panitia, paborhaton doho pangujakonon, sian HKBP Kebayoran Lama, mauliate ma amang dohot inang, upasat hami, disude halo jaon munai. Songoni amang dohot inang, disude akaruas ni Huria, naung hea hubolus sami, makubasi, dipayu diut pamudo hami amang do inang, adong do naro sian cakung, adong do naro sian HKBP Perumnas Klender huidahami, adong do naro sian dani hoba sian ni amang, ima sian HKBP Kelapa Gading. Moliate ma amang dohot inang, sada semangat doi dihami, jala tangiang doi dihami, marhite holong ni rohamuna tuhami. Tuhatta mana madongani hita saluhutna, songoni nang di keluarga nami di son, na tua-tua nami di sondo, omak di son, ro kebetulan siak puta, doho kakak nami, boru nami di son, mauliate ma di
Na tua-tua nami do mak nami di son, sehat ma gajang umur muna di pasu-pasu tuhata. Alanido ima songon hata pamuhai dihami amang dohot inang dia kapaku basion parsaurata selanjutnya mamuse lambaga sita marsita dan iya songoni nang adong sian huria HKBP petukangan huidahami ya muliate amanginang ima hata sian hami horas madihita saluhutna. Pujo kami keluarga Inang Pandita Sri. Sesuai di acara ini jepek-jepek mate. Jadi diamu amang inang sude ruas ni HKBP Rawamangun. 5 Juli 2020 di paujak komainata di Huriatau di HKBP Rawamangun. Jala tepat ma di tanggal sadarion tanggal 20 Januari 2024 mangula mainata di huriat tahun 10 tahun ono bulan 20 hari. Amang inang mau lihat tema di parsaurata mau lihat tema di sude bahasa-bahasa nitu hatta tarlu mobi di hamuak ke ruas nami punguan kur tim musik tim media sudema doat akka parhalo nami do inang parhala do na adong na mangihuti ulaun paborhaton ni nata palay sadarion. So nguni mahata siya kami secara singkat disabong inata ma. Horas. Yang kami hormati Amang Preses Pendeta Bernard Manik, Amang Pendeta Resort Pendeta Baner Siburian, Amang Sekdis Pendeta Wilson Saragi, juga semua parhalado HKBP Rawamangun, nang saluhutna ruas yang sangat saya cintai, tarlumobi Akaina Naomi yang cantik-cantik, berhat namahami sadarion sian huriata. Mungkin banyak hal yang sudah kita jalin begitu indah. Tarlumobi di Akaina Naomi tetap semangat, tetap STH ya. Dakolan au na STH. Tahi STH nang selalu tampil happy, gembira senantiasa. Mau lihat mau doko kami ala pendeta pendamping marturia au tampil dosude marturia sadarion, baik seksi musik, seksi sending, multimedia. Mau lihat tema ngahadir sudihamu jala di paborhatamu do dinggan di angklung nang dikor ni penguan ina Kamis ina Sala Gracia ende munai ngamabed aonakin marilu-ilu. Mau lihat tema di saluhutna, saya cuma mau katakan setiap manusia mempunyai kesalahan. Kalau ada kalau ada jarum yang patah jangan disimpan dalam hati. Jangan simpan dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah, tolong jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang, boleh dong saya menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, kita semua akan berjumpa lagi. Salam sehat, salam sukacita. Kita tidak putus sampai di sini. Aijet jempek doa teh. Rawamangun Pasar Minggu. Molo adong acara di keluarga, masih bisa kok diundang saya kemari. Cintaku tidak terputus hanya sampai di sini.
tapi masih ada sambungannya. Demikian dari kami. Selamat kepada jemaat yang kami tinggalkan, juga teman Parhalado, pendeta fungsional, adik-adikku semuanya, dan juga tim musik. Jaya terus, ya inilah kader-kader biola-biola masa kini. Tetap jaya dan teruslah berkarya untuk Tuhan. Ya, Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Mauliati gudang inang. Mauliati di keluarga, nuang sahak ma. Atau borhat do pancak ponon mewakili sudi ruas supang hidu hami radio niamang Sintua Richard Pancaitan. Tong mak songon nakaning cepek-cepek oleh atema. Horas madita saluhuna. Nah hormati kami amang pareses, amang pendeta Bernard Manik, nah hormati kami amang pendeta resort, nah hormati kami hamu sudena kapandita nami, sudi Parhalado ni HKBP Rawamangun, sudi akka ruas ni HKBP Rawamangun, do akka ruas na diotang ro tu acara sadarion. Tapuji matuhatna alanu ngaboy merdala denggas sude pa ujakon do na paborhaton paditata. Na paborhaton inang padita Herlina na mangojakon inang padita Jojor boru pardede. Parjolo mahatanami ala ikut pedek guna teas. Tu inang padita Herlina hamisian HKBP Rawamangun pasahaton selama bertugas menang selama melayani di HKBP Pasar Minggu. Labu tu dengan nama pelayanan muda di sana. Sukses ate. Mana bayi labu taba haporsial ni ruas di sana itu kesuksesan nadang nasik bolu di pakita Parhalado. Saya labu tu dengan pelayanan muda di sana. Di parohai, di paribusi Tuhani hamu mabain akan nauli akan ada yang duhuriata di Pasar Minggu. Tuhita ruasnya KBP Rawamangun. Tatangnya koma inak paditata. Dusude keluarga na borhat tu Pasar Minggu. Asa borhat nasida di bagasan hahi paso di bagasan lasni roha di parrohai di parbisu Tuhani nasida di san. Songali nak syak kami. Ingot tamu makan nauli akan adengan di HKBP Rawamangunon. Syak kita karuas akan nauli akan adengan na ditinggal hon inak padita umma taingot di huriat tau di son. Asa toktong bohita mekel sehari-hari kita pajupang ya. Sana pajupang do behita museate sapero pajoni Tuhani. Di inang padita Jojor pardidi, kami pasahaton siada HKBP Rawamangun selamat datang, selamat melayani di HKBP Rawamangun. Saya parohai parbisu Tuhani manang inang, lau melayani di son, asa labu tutorasna, labu matoras haporsial ni ruas di HKBP Rawamangun lapatu paun akan nauli nadenggan tuhuriata HKBP. Kami pasahaton, tuh sudah kita ruas tahe mangido tuh kita sudah taurupi ma enak paditata. Taurupi ma keluarga, asaboi nasida sian nasaroha gogo pabahenan melayani di huriata di HKBP Rawamangun. Labu tu dengganda huriat tahun ala pakobasion ni enak paditata. Nah kini ku bagi amang sirait ate di Kelapa Gading ate. Kami pesian wek Kelapa Gading berarti saya wek do kita. Orang dapat jupang do kita. Jadi tergodang gua bola kapajupang tu kapadita. Asa botonnya bang itak tungarong aka kritik non komentar. Tergodang gua komentari. Mulu pajupang di wek do anggo di gereja nda ate. Saya lebut dengan nama kapar saurata tabu denggatan non wek ta di Kelapa Gading ikut dumeng gamma alana inang do amak padita tab bari sadongan ate. Mulai ate madya sudena tuhat tama nama madongan hita, tuhat tama nama sumasu huriata, tuhat tama nama jagai hita sadudina. Horas. Mulia te gudang amang. Pas. Ucu hamima amang Sintua Jackson Pangaribuan. Diudutian nodot amang padita resort tungsip puli pasaton tanda kasih mak syak priat.
oras ma dihita saluhutna. Tapuji ma tuhata ala boido dengan merdalan acara paborhaton doho paujakon fadita fungsional di Huriata Sadarion. Nah perjolo tu nari paborhat inang pandita Borus Regar. Molate mainang di pakubasion ninang na salilingon di HKBP Rawamangun. Suak-suak ninang di keluarga na mendukung pakubasion ninang. Di pertama nama masu-masu pakubasion ninang na salilingon di HKBP Rawamangun. Songon nang didokon amang dakiningan 10 tahun ono bulan 20 siari ma inang marhubas dison. Di parsaurata na salilingon daktaga mosadong na hurang lubi inang. Alani masya jua kita di haurang atai. Selamat jalan ma sian hami HKBP Rawamangun tu HKBP Pasar Minggu. Tu inang Padita Jojor. Selamat datang inang di HKBP Rawamangun. Suak songon inang di keluarga. Pangiduan nami sian parhalado. Anggia bohita saurdut makubasi huriat tahun asa lam rarat berita hatani debata di Huriat Rawamangun tarlumubi di nahumalia kita. Sok songonema di ruas do perhalado narosian HKBP Kebayoran Lama mola tema di amang do inang perhalado naro dohot menaruhon paditata tu garejata Huria HKBP Rawamangun. Songonema hata siak kami mewakili perhalado ni Huriata mola tema. Mulai ti gudang amang, kami mamang Padita Resort. Pasatok kata pajak konon dot borat-borat, tungsi puli mangaradima, Huriat tapasaton tanda kasih. Atas Gowarni HKBP Rawamangun pasaha mamuliati tu mata preses nami na manguluhon perminggota dohot paborhaton huhut mangojakon hutamu-tamu hami manang hamu akama nami na nami parhalado dohot ruas ni Huria HKBP Kebayoran Selatan. Kebayoran Lama dala sudah potong demo hubigi hami marulupulup todi marulupulup nang roha rak mahitan non nang di acara ramatamah pe selama manang dinang Herlina tu tugas ne baru dala ala sopolado Pasar Minggu dohot Rawamangun bandak pula rekod di paranggo sapu tangan mangalap si malolongan non malasar Rawamangun penebulun non hatop-hatop borhatu Pasar Minggu hamupe tunggupi hatop nang rosa Pasar Minggu tu Rawamangun non selama mak di inang Padita Jojor nama kubasi Huriata mulai sadarion rap dohot Padita nami Padita Sirait na mangula di Kelapa Gading jainak pe ido amang Padita nakaning padengkat tenuwe Kelapa Gading tabatabani pakubasyo di Huria muna manoni sian Kelapa Gading alay muludung marhubasan non ng Padita Jojor di son badak pola hatop-hatop paumalungon wala tonggo jonok inang Jojor pennon ba malomahu mangatur kapertikyam muna ala 2.770 rumah tangga HKBP Rawamangunon. Jadi macam belgado secara jumlah statistik alanido saya pesat do tulu catatan tusudi Padita nomor hubas di Huriaon. Perjulu kerja keras asa gumudang hita mangula
sian na makatahatai. Jadi nang jojor penon pos rohanami apalagi uposo sian ninang Pendeta Herlina Saotik tentu hirim rohanami lebih gesit nang tuakati kina mangihut. Paduahon ala songoni balga huriata doh jumlah ni huria memang hupasaha do tanggung jawab na penuh tuaka dong aku Pendeta makubasi di bidang nabi. Inang Herlina misalnya tu bidang marturia. Jadi dangapala sudi husatoi be sadok nasida nama hirana penuh hurajumi makubasi di bidangi. Songoni manang inangan non asa tetap hita mersagi penuh tanggung jawab dia kaulau taganup mersada-sada. Alai alalaos gudang niak kaulau tai sotung gabe hirana masibuan delan nahita. Tetap bos sada item, sada komunikasi, sada koordinasi sudia kaulau pakubasot tadi huria. Soni manon nang akka dongat nami akka parhala dupe asa tetap di bagasa koordinasi na tertib di uluan di tonga-tonga ni huriata. Adonggo sipata giok hupasahat tudung aku Pendeta khusus tinang jojor mam ala gudang ni ulau tai memang mulai pagi sahat tu botari bahkan malam marhubas dohita di huriaon. Jadi memang agak lujado sautik. Jadi amang serai anon ba ringgas madamang mangaleo vitamin tuinang Pendeta jojor ala memang butuh waktu yang cukup besar mulai pagi, sore, bahkan malam kantor kita tetap terbuka setiap saat. Songoni makada mang do dainang pasahatok kuma mauliatin rohakku tu sudi perhalado do ruas ni huria ala di bonataon ni HKBP na di bulan Januari on terpilih do huriat HKBP Rawamangunon pemuncak nomor 1 CHKBP laho manongocot tanggung jawab ta tu sentralisasi keuangan HKBP di bagasa serek miroha tong mazo martopak kita tu si alai sotung gawe adong gijang ni rohatta tetap ma serep rohatta jala tapartahat tu ni anggia bui duminggan nang tuaka tiki naneng ro nungahu tempelhon pega gampeng hargani di kantor moluarong nasihol rohatta marnida taida may alai akai sidang marnidai laos doho mahuhut gumos manangyakon sentralisasi keuangan HKBP duminggan nang tuaka tiki naneng ro horas madihita saluna. Mulia temang nuang hucu hamima parhala duni huria lo pasatata ada kasih syak kuriata lo sucu hamima keluarga inang Pendeta Siregar. Dihamu parhala do di HKBP Rawamangun tu somahita manginang 70. Di bawah aja. Jangan keliling. Sini aja. Ya. Di inang do amang dison nunga 3 tahun 6 bulan pulak salah ita
pajupang di son inang eneng berhak mainang tu pasar minggu. Harapan nami sudah kami situa di son madok mauliate di perhobasan ni inang selama di HKBP Rawamangun. Saya inang isan song nitong hamisan sebagai tanda kasih dari Huria adong do dison di Patupa Huria cendramata tu amang do inang di pasahat amang pendeta mak. Jadi bawa matu bawa ina matu ina ampelok mayanon sepertama husulot terjosoti akamanginang atik tungadong suku-sukun adong sipata suku-sukun alain sentralisasyon enga sudi be ditanggung piara janin narupani alai hudok daung holong ni rohani huriai tupad di tanah dihuriai tonggo ikon pasahatonna jai hokdo anggo aka nata patupa sian huria tupad ditata alai natu sentralisasi merdalam mei songon naung di totuhon uli rohanami molalas rob do pareses ita bay pares masotekan nari oido atau tolema Parjolo matu inang seraya tu inang pendeta nunga mak Moldo. Dang cuy kau marwanakin sauti. Oke. Enggak kelihatan jadinya. Nga boy hita kembali ke tempat kita masing-masing. Mau lihat ya? Cek. Tapa ujung ma acarata mari di mahita los jong mahita salu. Mari
Pangyakum apeliata ali di batama nami na di benua gicang odo harorwan ni saluhu silehon-lehon na dinggad dohok na saulibasa na mauli upasahat tami masin lehom itu hami pilihan nami tuho sejalo may gabe uap na hukus di julum pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasiak kami pilihanon pati bulok karajamu di tonga-tongan ni huriam dohok di portibion Tuhai marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hai madok mau liate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, se Roma harajaumu, se saut malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang, lehon matu hamis dari okang luas siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni doangan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami siap pangago. Hai ho puna puna haja dumut agung guru rudi hasanamu saleleni lelena pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho disodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasor honma damena tutodim. Amang dot inang Risudi nama dohoti parminggunon sian inganan nabi siak kami nama kubasi huriat parminggota dohot sudi parhalado pasahaton selamat hari minggu oras madita salukna. Bukan. Ti